Ko Matariki te tau hou Māori i Aotearoa. Ia tau, ka piata mai te kāhui whetū nei. Hangaia tō ake whetū e hoa mā! Anei ngā rauemi. He rau harakeke, he maripi toi, ā, he kutikuti. Whiriwhiria ētahi rau hei raranga māu. Pōkaingia ngā rau kātahi ka whakaritea pēnei. Kutingia te take o tō rau kia tango mai te wāhanga mārō. Hangaia he pūrere kapo hau, tikina kia rua ngā rau ka whakapipingia pēnei. Ko te taha kōuru ki runga. Puritia ki tō ringa māui, ka pōkaingia te taha whakarunga ki tō ringa kia noho ai te tautau pēnei. Nā, tikina ngā toenga rau, ka whakaurungia ki waenganui pēnei. Ā, ka hangaia he rīpeka. Puritia te rau kei tō taha māui, ka pōkaingia ki muri i tō ringa mai te taha katau ki te taha māui. Nā, ināianei mauria mai ki mua rawa. Ka tuia ki mua i te rau kei te taha matau, ā, ki roto hoki i te rau i te taha māui. Ā, Tango mai tō ringa katahi ka āta kumea ngā pito kia kitakita. Ka hua mai he pūrere kapo hau, ā, me noho tika hoki te tāpona. Nā, hurihia te tāpona, ka kite koe i te āhuahanga o te rīpeka. Pikongia te koko māui, piko whakararo nei kia tōtika i te tāpona. Mahia anōtia ki te taha tauaro, ka tāpiri ki te mea i mua atu. Pōkaingia te mea tuawhā ki raro i te mea tuatahi, kia rite ki te pūrere kapo hau i te tīmatanga. Hangaia i ngā koki o te whetū. Tuatahi rā, hurihia tō harakeke ki te taha kōuru. Tīmata mai ki runga ki te taha matau. Pōkaingia ki muri kia puta anō ki te taha matau kia 45 te tākiri. Pikongia ki mua kia 45 anō te tākiri. Pikongia ngā whenu ki waenganui, pēnei. Kātahi ka pēhingia te whenu ki raro. Haere tonu kia oti ngā koki katoa. Hurihia ki te taha tauaro, ā, mahia anōtia ngā taha e whā o te whetū. Ā nana, kua oti ngā pito e waru o te whetū. Hei whakamutunga, kutingia ngā pito roa. Ka pai hoki, ko tō ake whetū harakeke!